global. So, sinaran bersih dipersembahkan sebagai pemboleh ubah klimatologi dengan peringatan bahawa nilainya bergantung pada suhu dan pantulan permukaan yang terdedah kepada pertukaran radiasi. Jika kita lihat ini sebagai contohnya, mempertimbangkan apa yang terjadi sekiranya matahari tiba-tiba meningkat, output radiasinya dan menaikkan suhu bumi. Prosesnya seperti yang dinyatakan di bawah, yaitu matahari meningkatkan pancaran bahangan ke permukaan bumi, suhu bumi menjadi tinggi, seterusnya bumi bertindak balas, memancarkan tenaga gelombang yang panjang ke ruang atmosfer itu, dan kemudian selagi tenaga yang masuk itu dari matahari melebihi yang dipancarkan oleh bumi, maka suhu global akan terus meningkat dan pelepasan ke angkasa akan meningkat. Dalam keadaan itu menjadikan suhu planet akan meningkat ke titik di mana tenaga keluar menyamai tenaga masuk. Dan ini membentuk suhu keseimbangan baru yang akan ditetapkan. Dan yang ketujuh, kita dapat lihat tentang variasi latitudinal. Ada gambaran yang dinyatakan dengan rajah yang dinyatakan, di mana bagaimana kedudukan garis lintang dan kawasan tropika mendapat lebih banyak insolasi daripada kawasan kutub, kerana dari sudut apa kita bilang, sudut pancaran insolasi itu yang berbeza. Dua ciri utama keseimbangan tenaga bumi adalah terdapat keuntungan bersih tenaga suria di lintang tropis dan kerugian bersih ke arah kutub. Itu seperti mana digambarkan dalam graf radiasi intensity dalam kiraan Joule itu, di mana lintang tropika menerima lebih banyak matahari daripada kawasan kutub. Dan sinaran itu kita dapat lihat di sebelah kanan yang dinyatakan bagaimana kawasan sudut pandangan insolasi yang memberi cahaya dalam bentuk gelombang yang sampai ke permukaan bumi. Daripada keadaan itu, mungkin saya cuba kaitkan nanti dengan kesan rumah hijau, di mana atmosfer yang membenarkan cahaya matahari masuk dan menghalang bahangan bumi dinamakan kesan rumah hijau. Tetapi nanti yang sebenarnya kesan rumah hijau ini pada secara naturalnya adalah secara natural berlaku tetap untuk keperluan kepanasan bumi, tetapi akhirnya apabila ada aktivitas manusia seperti industri, peningkatan jumlah mobil dan lain-lain, nanti akan mempengaruhi peningkatan jumlah atau konsentrasi gas-gas rumah hijau yang meningkatkan dan menyekat haba, dan haba terperangkat dan bumi menjadi semakin panas. Itu yang berlaku. Kemudian unsur kesan rumah hijau itu mungkin anda telah pelajari sejak awal geografi fisika di semester 1 mungkin. Punca kesan rumah hijau secara semula jadi atau buatan manusia itu yang mungkin kalau peningkatan jumlah kenderaan itu mempengaruhi. Kalau buatan manusia tadi yang secara semula jadi, asap-asap, kebakaran terbuka, juga melibatkan asap letusan gunung berapi yang berlaku. So, daripada keadaan itu, kesan rumah hijau kepada dunia, haba terperangkap, dan juga peningkatan suhu global dan pemanasan global yang berlaku. Tapi yang kita mahu lihat yang lebih fizikal itu adalah melihat taburan bahangan global yang di mana sifat bumi yang terbentuk sfera itu
kitaran musim sepanjang menyebabkan kawasan-kawasan yang berlainan di dunia menerima bahangan yang tidak sama daripada ruang dan masa. So sistem bumi sistem bumi atmosfera mengalami apa? Sistem bumi atmosfera mengalami sesuatu imbangan tenaga yang agak stabil, tapi kawasan tertentu di atas bumi khasnya pada garis-garis lintang yang berlainan. So setengah-setengah kawasan mempunyai imbangan bahangan yang positif dan setengah pula mengalami positif. Ini dipengaruhi pertama ketidakseimbangan dari segi masa, kedua adalah ketidakseimbangan dari segi ruang, di mana ketidakseimbangan itu melibatkan perbezaan garis lintang, kedua perbezaan sifat permukaan bumi, ada yang bergunung, ada yang tanah yang rendah, ada yang bersifat pergunungan. Ketiga itu perbezaan pelindungan awan, di mana jenis-jenis awan itu berbeda, dan perbezaan bahan-bahan pencemaran yang mempengaruhi. Kalau pencemaran udara atau polusi itu, sisa-sisa daripada letusan gunung berapi itu mempunyai keupayaan atau kekuatan untuk menyerap haba yang lebih tinggi yang nanti akan mempengaruhi keadaan suhu di ruang atmosfer. Yang sebenarnya ini yang kita dapat lihat keupayaan mengikut garis lintang dan faktor-faktor yang mempengaruhi kepanasan di bumi. So, jika kita lihat ini yang saya nyatakan tadi, bahawa pertama ketidakseimbangan dari segi ruang, perbezaan garis lintang. So, bumi merupakan sumber haba, kecuali kawasan-kawasan yang berdekatan dengan kutub dikenali sebagai lekukan, di mana di bahagian tengah bumi antara garis lintang 30 darjah Celsius hingga 40 darjah Celsius terdapat satu sumber haba. Kawasan tersebut menerima bahangan matahari yang lebih berbanding dengan kawasan yang dipancar keluar daripada angkasa lepas pada waktu malam. Ketidakseimbangan yang disebabkan oleh ciri-ciri permukaan tempatan. Ini yang ada kawasan yang bercerun di selatan, di hemisfera selatan contohnya, cerun-cerun menghadap utara menerima lebih banyak tenaga bahangan pada intensiti yang lebih berbanding dengan hemisfera selatan, utara menerima pancaran matahari yang lebih terik berbanding dengan cerun-cerun yang menghadap ke arah utara. Ini yang berbeda di tempat-tempat lain kerana bentuk muka bumi yang berbeda. Ini yang kita dapat lihat. Okay. Kedua, ketidaksamaan dalam kadar penyerapan tenaga di antara garis-garis lintang berlainan adalah disebabkan oleh permukaan bumi yang bersifat bulat. Akibat sifat itu, kawasan-kawasan yang terletak berhampiran dengan garisan khatulistiwa adalah pada umumnya terletak lebih dekat dari matahari. Kawasan-kawasan tersebut menerima lebih banyak tenaga bahangan, tenaga daripada matahari jika dibanding dengan kawasan-kawasan lain yang berhampiran dengan kedua-dua kutub yang terletak lebih jauh daripadanya. Daripada keadaan itu, kita juga dapat lihat daripada ketidakseimbangan yang disebabkan oleh kadar perlindungan awan. Pertama, kawasan yang menerima jumlah bahangan yang paling tinggi bukannya terdapat di khatulistiwa tetapi di kawasan-kawasan garis lintang pertengahan. Itu menurut Mauri. Dan pelindungan awan yang tebal didapati sepanjang tahun di kawasan tebal yang didapati sepanjang tahun di kawasan tropika lembap, terutamanya di kawasan-kawasan yang berhampiran dengan khatulistiwa. Maka daripada keadaan ini, faktor lain itu adalah kehadiran daripada bahan-bahan polusi atau bahan-bahan pencemaran seperti habuk, abu, asap, karbon atau CO2, karbon dioksida dan gas-gas yang lain. Dan daripada keadaan ini, bahan-bahan pencemaran yang dihasilkan ini yang sebenarnya daripada kegiatan manusia. Dan ketidakseimbangan dari segi masa itu, contohnya kita juga dapat lihat
penerimaan cahaya matahari mengikut masa dan garis lintang. Contohnya di atas kekuatan itu daripada garis lintang 90 darjah hingga 0 darjah, kita dapat lihat bagaimana perbezaan skala musiman, di mana musim-musim yang berlainan dalam setahun menerima jumlah bahangan yang berbeza. Di mana musim panas di hemisfera utara, khususnya pada bulan Julai, nilai bahangan suhu yang diterima banyak sekali terdapat di garis lintang tengah, iaitu 30 darjah utara. Kawasan yang sama juga berlaku di hemisfera selatan pada bulan Januari, di mana sekitar 30 darjah selatan menerima nilai bahangan 14 kilogram kal per sentimeter padu. Nilai-nilai tersebut beransur berkurangan dalam arah kedua-dua kutub. Dan seterusnya, contoh yang kita dapat ambil nilai yang tinggi iaitu di bahagian tengah dan barat Laut Australia yang menerima bahangan yang lebih tinggi seperti mana nilai bahangan di hemisfera selatan. So, kita juga melihat daripada pengaruh suhu, di mana melihat faktor-faktor yang mempengaruhi suhu di dunia berasaskan faktor-faktor latitude, di mana kita dapat lihat sini daripada garisan Arktik, garisan selatan, khatulistiwa, garisan jadi dan garisan Antartik. So, garis latitude ini akan mempengaruhi bagaimana keadaan suhu pada setiap garisan yang berbeza. Dan juga yang seterusnya juga faktor yang mempengaruhi suhu di dunia melibatkan juga faktor altitude dan ketinggian. Altitude yang berada di permukaan bumi, ketinggian objek yang berada di permukaan bumi. Semakin tinggi kawasan, semakin rendah tekanan, semakin rendah suhu. Maksudnya kalau di puncak Bogor itu, maksudnya rendah tekanan udara dan semakin rendah suhunya. Itu antara yang berlaku. Contohnya Rajah di sebelah itu. Kalau di Bandung mungkin lebih kawasan yang tinggi itu lebih rendah tekanan udara dan lebih apa? Lebih juga lebih rendah suhunya. Kalau mau nyatu ya tinggal nyatu aja langsung, misalnya nggak akan nolak. Kecuali kalau makan ya itu harus sama. Siapa? Andrian, tolong tutup mic Anda. Okey, seterusnya kita juga melihat kepada corak peredaran atmosfer, di mana corak tekanan atmosfer dan aliran udara di seluruh bumi itu mempengaruhi pergerakan udara panas dan sejuk dan mempengaruhi pembinaan litupan awan atau bagaimana awan itu terbentuk dan mempunyai pengaruh langsung terhadap perubahan suhu. Okey, kawasan subtropika cenderung menjadi kawasan litupan awan yang minimum, manakala kawasan khatulistiwa mendung pada waktu petang dan mengalami perubahan sinaran suria yang lebih banyak. Okey, kemudian beza antara tanah dan air. Wujud perbezaan antara kawasan darat dan lautan. Badan air lebih konservatif berbanding dengan permukaan tanah. San Francisco, contohnya San Francisco di Amerika, California mempunyai julat suhu yang jauh lebih kecil berbanding Omaha atau Nebraska. Itu contoh di sebelah kanan itu. Contohnya adalah kalau yang merah itu adalah Omaha dan San Francisco, yang berbeza kawasannya di mana adanya pengaruh badan air kerana sinaran yang diterima dari permukaan badan air dapat mendebusi sehingga puluhan meter dan bekalan air yang banyak tersedia untuk menyejatkan. Dan pengaruh-pengaruh ini yang sebenarnya mewujudkan perbezaan keadaan suhu di kawasan yang saya nyatakan. So, ini saya lihat keadaan arus panas dan arus sejuk di lautan atau ocean current situation, arus laut yang panas
dan sejuk itu lebih 2/3 permukaan bumi ditutupi oleh air dan lautan. Semua orang mengetahui, dan arus lautan sedunia dapat menyederhanakan suhu musim sejuk dan musim panas. Dan keadaan ini di mana arus yang sejuk menurunkan suhu, arus yang panas menaikkan suhu. Yang seterusnya, yang ke-8 adalah keadaan tempatan, iaitu local factor, di mana bentuk muka bumi kita dapat lihat adalah berbeza dari satu tempat ke tempat lain. Dan hemisfera utara, cerun-cerun yang menghadap ke arah selatan akan menerima pancaran yang lebih terik. Ini dinyatakan sebelum ini. Dan ini dikatakan perbeza albedo akan mempengaruhi kadar penyerapan bahangan, kadar albedo yang tinggi dan kadar bahangan yang rendah. Seterusnya, kita dapat lihat ini, bagaimana matahari muncul di atas ufuk, tenaga yang masuk tidak memanaskan permukaan kerana pancaran merebak dan penipisan atmosfer pada sudut suria yang rendah. So gambar rajah itu menunjukkan bagaimana ketika keadaan tidak ada awan dan adanya awan yang menjadikan bagaimana sinaran itu dapat bergerak dengan mudah dan diterima oleh permukaan bumi. Seterusnya, kita dapat lihat ada yang sistem ini, yang title di atas itu tidak perlu dilihat kerana bila saya masuk online itu dia berubah title saya. Mungkin saya punya bukan PDF, lebih pada soft copy, tidak apa-apa. Ini juga bergantung pada attitude, di mana amplitude corak suhu harian dikurangkan dalam keadaan mendung. Bagaimana suhu itu yang sebenarnya berbeza pada keadaan yang mendung kepada ketika angin kencang yang menurunkan atau menyederhanakan julat suhu harian. Kelajuan angin juga lebih tinggi mendorong kepada pergolakan yang lebih besar, maka semakin meningkat pergerakan secara menegak, dan hasilnya haba yang masuk dari pindah dari tanah diedarkan ke jisim udara lebih besar yang mengurangkan peningkatan suhu berhampiran permukaan. Dan juga kita dapat lihat bagaimana keadaan ini, jumlah relatif sinaran yang masuk dan keluar juga mempengaruhi anggaran tenaga dan suhu setiap tahun. Ini yang perbezaan kalau kita dapat lihat, hemisfera utara mengalami suhu terbesar iaitu sifat matahari, tetapi suhu lebih tinggi pada bulan Juni itu. Dan seterusnya saya masuk sedikit mungkin tentang pengukuran suhu. Pertama itu lebih kepada termometer, dan yang kedua itu ada termometer yang berbentuk maksimum termometer, digunakan untuk mengetahui suhu maksimum harian, sama dengan termometer biasa tapi lebih mempunyai dua perbezaan sifatnya, iaitu bagaimana sifat bentuknya yang disekat oleh mentol dan ruang yang sempit dalam tiub. Apabila suhu meningkat, semakin merkuri akan melalui ruang sempit tersebut secara beransur-ansur, dan apabila suhu menurun, bacaan termometer terakhir merupakan bacaan suhu yang tertinggi oleh itu. Proses yang berlaku dalam pengukuran. Yang kedua adalah minimum termometer, sama seperti termometer biasa, kecuali ia mengandungi alkohol, memiliki indeks berbentuk dumbbell yang disimpan dalam bentuk mentol, dan yang kita katakan juga digunakan secara mendata apabila dalam pengukuran suhu, dan dapat melihat. Dan seterusnya terdiri daripada 2 julat logam bimetallic strip yang ada dalam lapisan itu, terdiri daripada 2 jalur logam yang berbeza dan nipis. Dipanaskan, jalur tersebut akan membengkok. Biasanya digunakan untuk menghidupkan dan mematikan satu alat yang dikatakan alat elektronik. So dan daripada keadaan itu juga kita dapat melihat contoh yang lain, iaitu resistant thermometer, digunakan untuk mengukur suhu antara negatif
200 hingga 500 yang lebih tinggi, dan ada juga mengikut ketinggian. Ketinggian itu dinyatakan dalam bentuk radioson. Instrumen cuaca yang dibawa oleh belon memerlukan tindak balas yang cepat naik ke udara dengan ciri suhu yang berbeda. Itu yang contohnya menggunakan belon ya. So alat-alat tadi ada juga alat pelindung, alat pengukuran suhu itu seperti yang dinyatakan sebelah kiri. Kalau di Malaysia dibilang alat ini adalah Stephenson screen yang digunakan untuk mengukur suhu maksimum dan minimum. Kenapa kotak kotak Stephenson screen itu tidak warna putih, tidak warna lain? Kerana ia tujuan untuk memantulkan cahaya, bukan untuk menyerapkan cahaya. So, julat dan min suhu, ini kita perlu, apa itu julat dan min suhu? Min harian ditaklifkan pada purata suhu maksimum dan minimum dalam sehari. Kelebihan kaedah ini adalah min harian dapat diperolehi walaupun di stesen cuaca yang mempunyai instrumen yang paling asas seperti termometer. Tetapi taburan suhu minimum dan maksimum adalah semua yang kita perlukan untuk menghitung suhu harian. Dan perhatikan corak suhu harian untuk hari tertentu yang ditunjukkan. Ini contoh suhu harian. Dan malam juga kita bisa lihat malam bagaimana perubahan-perubahan yang berlaku. Kemudian keadaan ekosistem ekstrim peringkat global. Contohnya ya, saya bagi contoh. Nanti mungkin kalau ada cukup waktu nanti dalam perjumpaan kita dalam kuliah, saya bisa tunjukkan bagaimana ketika keadaan suhu-suhu yang tinggi pada tahun 2019. Ini yang lalu ya, yang dahulu. Contohnya suhu pernah dicatat di Amerika Utara, di Death Valley, California, iaitu 54.4. Pada 1913, catatan suhu adalah 56.7. So, kalau lihat 10 Julai 1913 tu di Libya ya. Juga di stesen penyelidikan Vostok Antartika itu sehingga negatif 129. Nanti keadaan ekstrim yang terkini, yang keadaan-keadaan kering dan panas yang terkini itu mungkin saya bisa sharing nanti dalam kuliah-kuliah akan datang. Mungkin ada dari kuliah umum nanti. Dan ini contoh gelombang panas ekstrim baru-baru ini, mungkin sedikit contoh. Di Amerika Serikat, suhu yang tinggi berlaku di dataran besar ke pantai Atlantik di Chicago. Illinois mengalami masalah yang lebih teruk di mana 525 orang mati akibat cuaca yang panas. Ini berlaku pada 1995 dahulu. So termasuk di India, di bandar Churu di barat Laut Rajasthan. Di negara Mesir ini 40 darjah. Yang baru-baru ni, siapa yang tahu yang di negara mana yang banjir teruk baru ni? Yang baru-baru ini. Siapa yang tahu? Intan, Zainab. Tahu di mana baru ni banjir teruk? Di negara Arab. Di mana? Berita dunia itu. Okey, tidak apa. Yang baru ni banjir ya di negara. Cari nanti ya, semua mahasiswa cari di mana banjir yang terkini paling teruk ya. Siapa yang sedang berjalan itu? Muhammad Dwi Afriyad. Nanti cari ya, di mana banjir yang paling teruk. Okey. So tolong. So tempat lain kita dapat lihat itu di Carolina Selatan, Georgia, dan kawasan-kawasan lain yang terlibat ya. So seterusnya indeks suhu yang boleh digunakan. Okey, beberapa indeks yang dijelaskan nanti bahagian ni, di mana data suhu digabung dengan perubahan lain seperti angin, kelembapan, membentuk nilai kesan suhu terhadap keselesaan manusia. Dan suhu purata mungkin disesuaikan untuk tujuan perencanaan atau perancangan
Contohnya beberapa indeks angin sejuk, darjah kepanasan dan penyejukan suhu dan darjah pertumbuhan suhu. Suhu angin sejuk contohnya, okay, mampu mempengaruhi keselesaan manusia, namun keselesaan juga akan timbul akibat faktor cuaca lain. Ini contohnya dikatakan suhu sejuk badan seorang akan kehilangan haba lebih cepat apabila dipengaruhi oleh suhu yang rendah serta cuaca yang berangin disebabkan peningkatan kehilangan haba. So, dalam membantu memberi pengetahuan kepada orang ramai mengenai bahaya yang ditimbulkan oleh kombinasi keadaan berangin dan suhu yang rendah, indeks kesejukan angin mempunyai jangka pendek tertentu. Ini yang dapat membantu manusia memahami tentang bagaimana pengaruh suhu angin sejuk. So, darjah kepanasan dan penyejukan disebabkan iklim akan memberi kesan kepada permintaan tenaga manusia seluruh dunia. Kepentingan dalam membentuk indeks diperlukan dalam menjangkakan keperluan tenaga. Terdapat satu indeks yang disebut hari kepanasan darjah berdasarkan pada tanggapan sebuah bangunan secara amnya memerlukan kepanasan buatan untuk meningkatkan suhu sehingga mencapai suhu yang diinginkan 21 iaitu 70 darjah Fahrenheit apabila suhu purata sehari jatuh sehingga 18 atau 65 darjah Fahrenheit. Keduanya ya, sebagai contoh purata suhu 13 darjah Celsius akan menyumbang 5 darjah Celsius atau 9 Fahrenheit darjah kepanasan suhu. Nilai-nilai ini kemudian dijumlahkan dengan bilangan setiap hari dalam setahun di mana suhu menurun atau di bawah nilai kritikal akan menghasilkan jumlah darjah kepanasan bagi satu-satu lokasi. So yang seterusnya adalah darjah pertumbuhan suhu di mana ini yang sebenarnya diperlukan untuk musim tumbuh-tumbuhan bagi produk agro atau produk pertanian dan sebagian besarnya ditentukan oleh jangka masa iaitu suhu berada pada suhu asas berbeza mengikut jenis tanaman. Contohnya purata suhu harian 10 darjah Celsius untuk musim pertumbuhan akan dipanjangkan antara hari pertama musim bunga dan hari terakhir musim luruh dengan suhu purata di atas nilai yang asas itu. So, dan daripada keadaan itu, apabila kita melihat tentang suhu, diagram termodinamik dan profil suhu itu, seringkali melihat alat yang sering digunakan oleh ahli meteorologi itu untuk menyelesaikan masalah suhu dan kelembapan atmosfer dengan menggunakan teknik grafik yang mudah, di mana ahli meteorologi menggunakan rajah termodinamik setiap hari untuk meramalkan ketinggian awan dan kestabilan atmosfer. Yang terakhir adalah petunjuk kemungkinan cuaca buruk. Mereka berdasarkan analisis mereka pada plot profil menegak udara, kelembapan dan angin yang dihasilkan oleh radosan atau paket instrumen yang dilancarkan oleh belon dengan pemancar radio. Di setiap stesen udara atas itu yang terlibat. Dan jenis diagram ini ada dua. Pertama iaitu grafik TQT digunakan untuk ahli meteorologi tapi sukar bagi pelajar baru. Kedua, gambar rajah STUW yang paling mudah digunakan untuk versi yang sederhana. Seperti dinyatakan di sebelah rajah ini, langkah-langkah bagaimana proses itu berlaku. Dan dari segi pemerhatian dan ramalan pemanasan global itu, kita juga dapat lihat bagaimana menurut IPCC, bagaimana nilai-nilai suhu berubah setiap beberapa dekad, di mana wujudnya kawasan yang lebih panas dan pemanasan yang berlaku di kawasan Arktik antara 2 kali lebih banyak dan pemanasan lebih ketara di dataran berbanding dengan lautan. Di mana contoh yang diberikan dalam pemetaan itu menunjukkan letupan salji berkurang di kawasan-kawasan hemisfera utara. Tempoh masa untuk air cair di kawasan sungai dan tasik telah berlaku lebih awal berbanding tempoh yang sepatutnya. Dan daripada keadaan ini, kita dapat lihat pemanasan global sejak pertengahan abad 20 adalah berkemungkinan disebabkan
oleh aktiviti manusia yang telah meningkatkan kepekatan, meningkatkan konsentrasi gas rumah hijau di atmosfer. Ya, dan ini yang kita katakan perubahan suhu terkini yang diperhatikan berubah daripada 1997 lebih 10 tahun dan terus berubah. Perubahan dalam kejadian panas dan dingin yang ekstrim. Kalau hari ini kejadian panas itu lebih ekstrim, unjuran atau melihat kepada perubahan suhu itu yang secara matematikanya kompleks menurut General Circulation Model itu bahawa semakin meningkat suhu dan aktivitas dikatakan aktivitas manusia itu adalah kesimpulan yang paling signifikan dalam IPCC atau Interpanel Climate Change di bawah Ford Assessment Report itu menunjukkan aktiviti manusia itu yang paling signifikan yang mempengaruhi perubahan suhu di atmosfer. So ini yang bahagian yang pertama itu. So kita lihat bahagian yang kedua. So bisa nampak bahagian yang kedua. Nampak, Prof. Okey. Nampak, So Prof. Nampak. mungkin ini bahagian yang kedua, kita perlu melihat bagaimana orientasi bumi itu terhadap matahari yang menyebabkan jumlah tenaga suria yang diterima itu juga berbeza-beza mengikut musim. Mungkin nanti ada kesinambungan juga yang berkait dengan itu. So sebagai pendahuluan itu, tenaga dikatakan satu daya atau kemampuan untuk melakukan kerja atau menghasilkan sesuatu, di mana sistem bumi itu ada dua tenaga, iaitu exogenik dan endogenik. Tetapi perbincangan kita lebih kepada exogenik kerana ia melibatkan matahari, ruang atmosfer dan ruang tenaga. Saya tidak membincangkan tentang tenaga endogenik kerana endogenik itu adalah tenaga daripada proses-proses lipatan seperti berlakunya gempa bumi, gunung berapi dan lipatan dan gelinciran itu saya tidak akan membincangkan kerana topik kita lebih kepada tenaga exogenik. Okey, ini contohnya yang diberikan. Kemudian jenis-jenis tenaga, mungkin saya hanya memberi keterangan tentang jenis-jenis tenaga, iaitu tenaga haba, tenaga elektrik, tenaga nuklear, tenaga kimia, tenaga cahaya yang banyak kita bincangkan tentang tenaga matahari dan tenaga bumi. Kemudian kita juga dapat melihat tenaga yang kita mahu lihat itu adalah tenaga yang boleh diperbaharui, iaitu pertama tenaga matahari, iaitu tenaga solar. Angin yang kita bincangkan dalam kuliah ini, tenaga angin nanti. Air, tenaga hidroelektrik, tapi saya tidak membincangkan topik kita lebih kepada matahari dan angin dalam ruang atmosfer dan permukaan bumi, dan tumbuhan itu lebih kepada bentuk tenaga biogesim. Tapi saya tidak membincangkan, kita hanya membincangkan tentang fokus kita tenaga matahari dan tenaga bumi. Dan dalam penyinaran tadi kita memahami bagaimana pemindahan tenaga itu bisa dilakukan melalui proses pengaliran dan konduksi. Okey, pertama nanti mahasiswa akan bincangkan dalam pembentangan nanti ya. So yang kedua itu proses perolakan, seperti mana saya bincangkan sebelum ini, di mana proses perolakan ini melibatkan pemindahan haba dari benda liat menerusi pergerakan zarah-zarah. Tadi juga saya ada bincangkan. So ini saya beri contoh, dan juga dalam proses fizika kita ada dua, iaitu bayu laut dan bayu bayu darat.
Yang mana kedua ini yang sebenarnya proses yang bagaimana keadaan suhu udara yang terlibat dalam proses kawasan daratan ke lautan, di mana kalau daratan ke lautan itu adalah bayu darat, dan yang kedua di atas itu adalah bayu laut. Bagaimana pergerakan udara sejuk pada waktu siang di kawasan lautan yang memasuki kawasan daratan, dan akhirnya kembali dan dikatakan bayu laut itu. Bagaimana proses udara yang bergerak daripada lautan ke daratan atau daratan ke lautan. Dan yang saya katakan tadi, pemindahan haba tanpa menggunakan medium itu adalah, ini contohnya, sinaran yang tidak memerlukan bantuan medium atau sinaran boleh bergerak melalui vacuum. Boleh diserap oleh permukaan, boleh dipantul dari permukaan, bergerak pada kelajuan cahaya dan boleh bergerak melalui vacuum. Dan ini contoh ciri-ciri sinaran, kualiti dan kuantiti sinaran, gelombang dan panjang gelombang yang dipancarkan. So daripada ini kita dapat lihat ini contoh ciri-ciri gelombang radio, mikro, infrared, cahaya nampak, cara ungu, sinar X dan gamma yang mempunyai panjang gelombang mengikut mikrometer, punca-punca dan aplikasi yang terlibat. Ini contoh-contoh gelombang. Kemudian bila melihat kualiti dan kuantiti sinaran itu, yang sebenarnya kita melihat pada kuantiti sinaran, jumlah tenaga yang dipindahkan. Kemudian kualiti sinaran itu melihat pada jenis sinaran, bergantung kepada jenis sinaran yang berkaitan jarak antara punca gelombang dengan gelung. Dan ciri-ciri gelombang itu merupakan gelombang elektromagnet itu merupakan gelombang melintang, boleh merambat melalui vacuum, memindah tenaga dari satu tempat ke tempat lain, menunjukkan sifat gelombang. Bila disebut gelombang elektromagnetik itu, iaitu gelombang yang terdiri daripada medan elektrik dan medan magnet yang berayun sambil berserenjang antara satu sama lain. So seterusnya kita dapat lihat ini bentuk bagaimana spektrum elektromagnet, hubungan panjang gelombang elektromagnet dengan frekuensi dan tenaga gelombang. Semakin kecil panjang gelombang, semakin besar frekuensi gelombang. Semakin kecil panjang gelombang elektromagnet, semakin besar tenaga gelombang yang terhasil. Semakin besar frekuensi gelombang, semakin besar tenaga gelombang yang terhasil. So ketinggian dan amplitude A dan B kita lihat itu sama panjang, tapi panjang gelombang A dan pendek itu adalah B. Dan A dan B itu gelombang pendek, kualiti sinaran boleh menembusi tisu badan secara terus. Contohnya ujian X-ray, cahaya biasa atau cahaya nampak. So daripada keadaan itu juga, kita dapat melihat kepada kekuatan dan panjang gelombang yang dipancarkan oleh sinaran seperti mana diberikan itu, di mana kita dapat melihat bagaimana undang-undang fizikal, asas yang digunakan untuk pancaran sinaran yang sempurna. Contoh undang-undang Stephen Boltzmann Law itu, faktor yang menentukan jumlah tenaga dipancarkan oleh black body ialah suhu badan yang lebih panas, suhu memancarkan lebih banyak tenaga berbanding sejuk itu. Ini keadaan yang berlaku. Kemudian sifat radiasi, penyerapan dan pelepasan, di mana apa itu radiasi? Iaitu radiasi pemindahan tenaga oleh dua objek, oleh gelombang elektromagnetik, contoh matahari ke bumi. Dalam atmosfer, pemindahan pengaliran haba berlaku apabila udara yang panas bergerak kepada udara yang sejuk. Itu contoh heat transfer from warmer object to cooler object. Itu yang ada nanti tekanan udara tinggi kepada tekanan udara rendah yang terlibat. So daripada keadaan itu, wujudnya penyerapan atau absorption. So ini contohnya absorb, yang mana global warming dan greenhouse effect. Tapi dalam konteks atmosfer ini didefinisikan sebagai proses di mana suatu bahan menerima pancaran matahari lalu menukarkannya kepada tenaga.
pembentukan tenaga haba pada suatu bahan, ia mewujudkan radiasinya tersendiri. Ini yang berlaku. So, buat semua, ini pula kita lihat ya, proses pelepasan. Di mana prosesnya radiation balance for both earth surface and atmosphere. Okay, yang dibalikkan, okay, oleh proses oleh awan, oleh permukaan, keadaan-keadaan yang berbeza itu yang sebenarnya mempunyai keupayaan yang berbeza. Kemudian pengkelasan gelombang itu kita dapat lihat di sini, gelombang panjang, okay, long wave itu pada waktu malam dan gelombang pendek itu pada waktu siang yang datang. Lihat di sebelah kiri ya, ini contoh gelombang pendek. Okey, long wave adalah gelombang panjang. Okey, selepas waktu siang itu dibalikkan ya. Kemudian ini kita dapat lihat bagaimana secara umumnya pemancar radiasi juga boleh menjadi penyerap haba yang baik. Contoh gas yang bertanggungjawab terhadap berlakunya kesan rumah hijau. Ini yang sering kali dirujuk pada gas CO2 tu antaranya. Dan beberapa objek atau bahan di alam mempunyai keupayaan untuk menyerap dan memancar radiasi dan dikenali sebagai black bodies. Ini contoh spektrum mana-mana gas-gas yang terlibat yang boleh menyerap. Okay, and then ini hukum-hukum yang terlibat yang dikaitkan tentang gelombang. Pertama adalah hukum Wien. Hukum Wien menerangkan bagaimanakah panjang gelombang matahari dan bumi diklasifikasi sebagai gelombang pendek dan panjang. Ini yang diklasifikasikan menentu gelombang. Kemudian ini hukum Wien menjelaskan bahawa apabila suhu meningkat, objek meningkat, semakin pendek panjang gelombang, pelepasan maksimum yang berlaku. Ini contoh daripada hukum Wien dengan panjang gelombang. Kemudian ini nampak panas ya. Saya memberikan gambaran yang kepanasan matahari itu berbola gas. Apa itu matahari? Okey, berbola gas. Bola gas yang besar dengan komposisi adalah hidrogen, helium yang terbesar hidrogen dan lain-lain unsur, diameter. So saya suka mengingatkan buat mahasiswa-mahasiswi, semua mahasiswa-mahasiswi yang baik berada di bawah pohon. Saya lihat tu siapa? Hanifah di bawah pohon yang rendang. So Yanda, Kusuma, Rizki. Okay. Mungkin di Padang. So jangan lupa ya, kalau mempelajari mata kuliah fizika ini, geografi fisika ini, kita perlu menyatakan ciri-ciri fisikanya dan nilai, value, proses dan value itu. Proses dan value tu. Saya suka mengingatkan pertama adalah apa? Ciri-cirinya, apa proses yang berlaku. Ketiga adalah apa? Nilai yang dikaitkan dengan proses itu. Kemudian contoh bila dan contoh yang diberikan. Ya, kalau anda menulis assignment itu perlu ada contoh ya. Di mana? Contoh itu di mana? Apa? Bagaimana? Bagaimana itu proses yang berlaku? Di mana? Berapa? Berapa darjah? Berapa persen? Berapa kilometer? Berapa jisimnya? Berapa suhunya? Kemudian di mana? Contoh negaranya, tempatnya. Itu penting ya, khusus fisika. So, ini struktur bumi, saya tidak menjelaskan tapi hanya menunjukkan ya proses-proses. Kemudian teras matahari. Okay, saya suka mengingatkan, imbas kembali. Ini proses bagaimana lapisan matahari yang mampat, yang bergerak kepada bumi. Kemudian proses fotosfera, kerana anda telah mempelajari fisika itu yang lalu, kemudian saya reflect kembali. Kemudian ini tidak apa. Kemudian faktor yang mempengaruhi musim di bumi. Okay. Disebabkan bumi berputar di atas paksinya, bergerak mengelilingi matahari. So apabila bumi bergerak itu ada revolusi bumi dan putarannya.
kemudian ada pasang surut. Saya tidak menyentuh ini kerana ini lebih kepada geomorfologi, tetapi kesannya adalah siang dan malam. Okey, yang saya cuba lihat. Kemudian revolusi bumi itu akan terbentuknya perihelion, kedudukan bumi dekat dengan matahari dan jauh dengan matahari. Okey, kalau dekat itu kepanasan itu lebih tinggi, dan seterusnya bagaimana paksi bumi yang tidak tegak dengan satah orbit bumi mengelilingi matahari dengan kecondongan adalah 23.5 darjah. Darinya tidak kiralah berapa tahun ini paksi sentiasa condong ke arah yang sama. Maka saya suka memesan kerana kecondongan bumi ini yang beredar, bergerak di atas paksinya, beredar mengelilingi matahari, maka terbentuknya 4 musim, atau dengan kata lain equinox musim bunga, equinox musim luruh, solstice musim sejuk, dan solstice musim panas. So saya harap anda hafal ya proses ini dan mengingati proses ini. Okey, kerana jika ada ujian nanti, final ujian, bisa menjawab dengan mudah ya buat semua ya. So ini keadaannya yang berlaku, dan ini bagaimana kita lihat proses bagaimana gerhana bulan dan gerhana matahari. Tetapi ini lebih kepada kejadian khusus ya. So solstice dan equinox, bagaimana seluruh permukaan bumi menerima siang dan malam ketika equinox. Okey, 12 jam siang, dan fenomena berlaku pada 21 Maret equinox musim bunga, dan 2 bulan 23 September equinox musim luruh. Tidak berlaku pada kita, Malaysia dan Indonesia, tetapi berlaku bagi negara-negara yang mengalami 4 musim termasuk solstice. Penerimaan waktu siang dan malam tidak sama panjang di permukaan bumi. Fenomena ini berlaku pada bulan 21 Juni, solstice musim panas, dan 21 Disember solstice musim sejuk. Dan kita juga melihat dari sudut hemisfera utara yang menerima lebih banyak cahaya matahari selama 6 bulan berbanding di hemisfera selatan selama 6 bulan. Hemisfera selatan selama 6 bulan lebih, hemisfera selatan akan menerima solstice, jumlah insolasi yang lebih banyak. Okey, itu contoh peralihan antara 4 posisi ditunjukkan tidak berlaku secara tiba-tiba, sebalik berlaku dari sudut kedudukan satu kedudukan ke kedudukan yang lain. So, saya tidak menyentuh tempoh siang malam ni. Nanti saya bisa sharing nanti dengan anda tempoh-tempoh siang dan malam seperti mana saya nyatakan tadi. Kecondongan matahari. So, kecondongan pancaran matahari ini menyebabkan setengah tempat menerima pancaran secara tegak atau condong. Ini sudut pandangan ini di hemisfera selatan dan utara dan selatan menerima pancaran matahari secara condong, menyebabkan penerimaan bahagian matahari adalah sedikit. So, ini contoh sudut pandangan. Okey, pancaran yang tertumpu atau sinaran matahari yang serong. Serong itu pancaran luas, kalau bertumpu itu secara tegak itu. So, itu adalah daripada kecondongan bumi yang menerima pancaran matahari. So, penipisan pancaran matahari di atmosfer atau atmosfera, pancaran matahari perlu melalui atmosfera sampai ke permukaan bumi. Pada kecondongan pancaran 90 darjah, jarak untuk pancaran tersebut dengan bumi lebih dekat berbanding kecondongan yang lebih rendah. Halangan yang perlu dilalui pancaran pada kecondongan 90 darjah adalah sedikit berbanding dengan kecondongan lebih rendah yang perlu melalui halangan lebih banyak dan menjadikan pancaran tersebut nipis. So, ini contohnya pandangan tegak dan pandangan sudut matahari yang condong. Okey, apabila bumi berputar di atas paksinya dan bergerak mengelilingi matahari. So, kesan ini kesan keseluruhan jangka waktu siang dan kecondongan dan pancaran dan penipisan, di mana seperti mana saya menjelaskan tadi, wujudnya perbezaan tempoh waktu siang dan malam yang berbeza semasa solstice atau equinox.
So ini yang saya nyatakan tadi, bagaimana keadaan kecondongan dan sudut pancaran yang berbeda mengikut solstice dan equinox, atau dengan kata yang lebih mudah, ketika musim-musim berbeda, yaitu musim panas, musim luruh, musim sejuk, dan musim bunga ya. So saya rasa itu saja untuk hari ini. So ada sedikit waktu yang bisa saya teruskan. Saya mau sharing yang sekejap ya. Sharing yang e-book. Sekejap ya. Saya cari dulu e-book saya. Sekejap. Saya ada berikan yang e-book yang terkini. Saya harap semua sudah download e-book yang saya berikan. Sudah download? Halo? Prof. Sudah download e-book yang saya berikan? Sudah. Sudah, Prof. Sudah. Okey. Ya, saya cari kontennya. Okey, sekejap ya. Saya buka apa? Yang mana? Okey. Sudah nampak e-book saya? Belum ya? Nampak, Prof. Nampak. E-book, nampak e-book ya? Sekejap ya. Kurang perlahan bergerak. Oh. Okey, ini yang saya lihat. Chapter 2. Okey. So, tadi ada kelompok 1 sampai, kita lihat ya. Kita dapat lihat yang data kelompok pendidikan geografi ada kelompok 1, 2 sehingga kelompok 6 kan. Kemudian SIG. Siapa ketua ni? Nando Rizvika. Siapa Nando? Halo Nando. Sekretarinya Farid Zatul. Azna. Siapa? Siapa itu? Mohon respon. Halo, siapa Nando Rizka Ramadan? Sekretarisnya Farid Zatul Azna. Anggotanya Vira Salsabila Salsa Alifia, Shandi Rizki, Stefanio. Siapa? Mohon respon. Iya, ada. Ada, Prof. Okey, ada. Kamu nanti jadi kelompok 7 ya. Sebab di sini Rian tulis kelompok 1. Patutnya SIG bermula 7, 1 jadi 7, 2 jadi 8, 3 jadi 9, kelompok 4 jadi 10, kelompok 5 jadi 11, kelompok 6 jadi 12. Bisa ya? Siap, bisa, Prof. Okey, nanti minta Rian. Oh, ada kelompok 7 lagi banyak ya. Kelompok 6 tu jadi 12, kelompok 7 jadi 13. Oh, ada lagi kelompok 1B ya, SIG. So, kena tidak bisa kelompok 1, jadi sambung tu. 13, 14, 15.
Mohon Rian baiki ya. Kelompok-kelompok itu ditulis kelompok itu ikut sambung daripada kelompok berapa? Sambung daripada kelompok 6. Selepas kelompok 6 pendidikan geografi. Ya. Sambung kelompok 7. Rian ya. Halo Rian. Yes, ya, Prof. Saya perlu betulkan itu. Okey. Okey, bermula. Untuk kelompok, kita ada kelompok. Berapa kelompok Rian? Tolong kira berapa kelompok sampai jumlahnya berapa? Saya sudah terlepas itu. 7. Kelompok itu pun ada 7. So, kalau ke 7, 6. Kira Rian berapa? Oh, saya mengira lambat tu. 14 kelompok, Prof. Berapa belas? 14. 14. Iya. Okey, sampai 14. Nanti betulkan nombor kelompoknya, betulkan ya. Iya, siap, Prof. Okey. Okey, so boleh sekarang kita mulakan. Saya beri topik setiap kelompok. Saya bilang kelompok berapa, apa topiknya, tolong catat ya. Atau Malik bisa catat, Malik ya. Bisa. Sekretaris apa? Sekretaris Malik atau sekretaris kelompok tolong catatkan. Okey, pertama kelompok 1. Okey, kelompok 1, tugasan setiap kelompok. Saya beri asasnya ke tugasan setiap kelompok. Kelompok 1 perlu buat 3 keping atau 3 helaian slide sahaja. 3 ya. 3. 3 slide only. Iya. 3 slide. Lagi topiknya. Ya. Ini memberi topiknya. 3 slide only. You need to have to develop 3 slide only. Focus on topic yang diberikan. Okay? I give you topic, you need to do the 3 slide only. Either you want to use PowerPoint or others, any software you can use. PowerPoint or others software you can use. Okay, pertama, kelompok 1, saya memberikan composition of the atmosphere. Komposisi atmosfer. Okay, kelompok 1. Baik, Prof. Okay. Kelompok 2, vertical structure of the atmosphere. Okay, nanti semua kelompok bisa refer to e-book meteorology. Okay, buku utama, maksud dia buku utama itu adalah meteorology, e-book yang saya berikan. Tapi anda juga bisa tambah dengan buku-buku lain. Okay. Maksud saya, rujuk buku utama bisa tambah buku-buku lain. Bukan rujuk buku lain yang utama, buku meteorologi tidak digunakan. Ya, buku utama adalah Meteorology Today. Okay, Meteorology Today. Tapi bisa tambah dengan rujukan-rujukan atau referensi daripada buku-buku lain. Okay. So, kelompok 2 tadi, vertical structure atmosphere. Kelompok 3. Okay, kelompok 3. Sekejap ya, kelompok 3. Dia akan mengambil chapter 2, tapi topik kecil adalah energy, temperature and heat. Okay. Dia hanya ambil daripada muka surat page 30 until 32. 30 until 32. 2 pages only. Okey, kelompok tadi kelompok berapa? Rahma, kelompok berapa tadi Rahma? Rahma tengah berjalan tu. Rahma, tadi kelompok berapa?
Yanda Kesuma. Tadi kelompok berapa? Kelompok 3 ya? Tidak. Prof, saya Yanda dari kelompok 1. So Yanda sekarang sudah kelompok berapa? Kelompok 3 kan? 3 sudah dapat? Kelompok 3 siapa? Okey, 3 sudah dapat. Kelompok 4, heat transfer in the atmosphere. Heat transfer to atmosphere. Page 34 until 36. Okey, itu kelompok 4. Kelompok 5, radiation. Page 37 until 40. Okey. Okey, selesai. Kelompok 6 dia akan ambil kelompok 6 dia akan ambil daripada page 40 sampai page 45. Itu kita bilang apa ni? Absorption, emission and equilibrium. Okey, siapa yang lupa nanti ada yang catat, tolong catatkan. Okey, kelompok 7, betul? Rian, betul kelompok 7? Rian? Iya benar, Prof. Kelompok 7. Okey, kelompok 7 dia akan ambil incoming solar energy. Okey, incoming solar energy. So dia akan ambil incoming solar energy page 45. Saya rasa bilang sampai 47 tu. Okey. So kelompok 8 dia akan ambil chapter 3 seasonal and daily temperature. Dia akan ambil page 58. Okey, 58 sampai around 63. Sampai 63. Okey. Why the earth has season? Kenapa bumi ada musim di hemisfera utara dan hemisfera utara selatan? So kelompok 8 ya. 8 sudah? 8 sudah? 8 sudah, Prof. 9 dia ambil topiknya adalah local season variation, page 65 until 68. Okay, until 68. Okay, kelompok ke-10 dia akan ambil topik the control of temperature, page 73 sampai 75. Okay, kelompok ke-11 ya. 11 dia akan ambil page 79 air temperature and human comfort. Okay. So itu kelompok berapa belum? Kelompok ke berapa? 12 belum, Prof. 12 belum? 12 belum ya? Iya, Prof. So 12 itu mungkin dia akan ambil tentang sekejap ya. Okey. Sekejap. Siapa itu? Tolong tutup mic. Kenapa? Tolong tutup mic. Siapa itu? Mengganggu. Okey, so yang ke-12 mungkin dia melihat kepada
Kelompok 12, 13, 14. Yang belum Rian, betul ya? Hello? Hello? Betul, Prof. Betul. 12, yang belum 12, 13, 14 ya. Sampai 28, Prof. Hah? Kalau di SAI kan ada 2 kelas. Dan itu sampai 14 kalau ditotalin kelompok. 28-nya. Jadi, Oke. So sekarang ada 14, nanti ada lagi sampai 28, benar? betul, Prof. Oke, tak apa gini. So saya memberikan dulu sampai 14, nanti yang ke-15 dia akan ikut topik yang pertama. Bisa gitu? Paham? Paham, Prof. So siapa kelompok yang ke-15 dia akan ambil topik yang pertama. So maksudnya ada 2 kelompok yang buat topik yang sama. Mungkin berbeda kaedah ya, berbeda cara, berbeda hasil. Ya, gitu ya. Oke, kita sambung kelompok yang ke berapa tadi? Ke-13 kan? Ke-12. 12. Oke, 12 itu saya mahu melihat yang ke-12 itu adalah apa dia? Earth system. Earth system. Earth and atmosphere system. Earth dan Earth and atmosphere system itu adalah generalnya tentang bagaimana bumi dan atmosfera yang ada lapisan-lapisan yang ada apa? Apakah overview tentang Earth system and planet-planet. Bisa gitu. Yang ke-13 12 ya. Yang ke-13 itu mungkin melihat kepada weather and climate yang melihat dari satellite view perspektif. Muka surat 18 sehingga 20 itu. 18 hingga 20. Kalau yang 12 tadi muka surat 2 hingga muka surat sekitar muka surat 3 4. Okey. So itu yang 12, 13, yang ke-14. Okey, yang ke-14. Sekejap, saya melihat. So okey, yang ke-14 itu mungkin saya melihat kepada energy balancing atau energy budget. Okey, energy budget ini dia perlu melihat nanti chapter kejap saya melihat chapter. Dia perlu melihat nanti chapter 2. Chapter 2 tu nanti bisa cari tentang energy budget atau energy balancing. Dia ada dalam chapter 2. So saya tidak di page ini tidak tulis, tapi saya tahu dia ada di chapter 2. Nanti saya bisa update nanti dalam grup ya. Update dalam grup. So saya rasa siapa yang grup 15 dia akan mula dengan topik yang sama dengan chapter 1. Nanti Rian bisa tulis topik 1 grup kelompok 1 dan kelompok 15. Grup kelompok 2 sama dengan kelompok 16. Segitu. So kita nampak dalam grup Telegram nanti topik 1 apa? Kelompok 1 dan kelompok 15. Kelompok 2 dan kelompok 16 topiknya apa? Saya bisa nanti update dalam Telegram. Segitu ya. Bisa itu? Saya itu saja daripada saya. Ada sebarang pertanyaan? Berarti ada, Prof. Sudah jelas. Jelas, oke. Prof, apabila Ya. boleh diulangi, mungkin boleh. Soalnya suara agak kurang jelas. Oke, topiknya kah apa?
Iya, topiknya, Prof. Tidak apa-apa, nanti Rian sama Malik akan update. Jika yang dia update itu tidak jelas, saya akan membantu nanti. Bisa? Bisa, Prof. Oke, Syami. Nanti kita akan membantu Syami ya. Oke, ada pertanyaan? Oke, kalau jika tidak ada, so nanti semua kelompok akan Rian sama Malik akan nyatakan dalam Telegram topik-topik yang terkait. Semua perlu buat tiga lembar atau layan atau 3 page on the slide about your note. Okey, kena baca dahulu dalam kelompok anda, bisa dapatkan info-info dan keterangan, bisa design dan buat yang terbaik. Nanti waktu perjumpaan dengan saya di Bandung pada hari Isnin, so kita bisa lihat sama-sama slide tersebut dan saya bisa memberikan komen-komen dalam 2 sesi bersama anda bagaimana anda perlu perbaiki, dan nanti topik-topik itu kita bisa bersama-sama melihat dan tambah baik untuk perkongsian ilmu bersama-sama anda dan kelompok-kelompok anda. Kerana semua buat seorang sedikit tetapi dapat semua. So, kita jumpa lagi di Bandung secara face to face. Semoga anda diberi kekuatan, diberi kesihatan yang baik, diberi kesejahteraan untuk menyiapkan tugasan itu. Dan bisa anda gunakan peluang secara online atau offline bersama kelompok anda untuk berdiskusi dan menghasilkan pembentangan nanti pada hari Isnin dan Selasa minggu depan. So insyaAllah saya akan sampai ke Bandung sekitar hari Ahad nanti, esok Sabtu hari Ahad. Sekian daripada saya, jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore. Ada segmen kelima dari Malaysia. Hari Senin. Terima kasih, Sama. Terima kasih, Prof. Sama-sama. Thank you, Prof. Sama-sama. Terima kasih. Ya, sama-sama. Oke, jumpa lagi. Prof, bisa ngobrol sebentar, Prof? Ya, bisa. Nah, yang lain mahasiswa leave saja ya. Mahasiswa silakan leave. Baik, terkait dengan nanti ke Bandung, Prof. Siapa belum live nih? Surya, mohon live. Mungkin masih banyak yang tidak standby, Oke, ini ada beberapa, biarin aja lah. Lama lagi. Berapa ramai nih? 9:15. Ya, Hendro, Pak Hendro, Edilia, Merisa, Natasha, Arik, Spa, Jasmine, Davin, Dinda, Rizky, Asifa, Aulia, mohon left. Davin, mohon left. Arik, Rajasa, mohon left. Siapa lagi? Sip, Davin, Sherin, Sifa, Dinda, Alisa, Hendro, bukan Hendro, Arik, Pak Hendro. Rajasa, Natasha. Ya, yang lain tolong segera leave ya. Ya, sebenarnya mereka tidak dengar kadang-kadang. Ya, dia tidak standby itu. Dia tidak standby itu. Arik, Davin, Sherin, nah sudah berkurangan. Davin, Arik, Sherin, dia perlu panggil itu. Arik, Rajasa, tolong left. Yang lain leave.
segera lift ya. Ari Rajasa tolong stop live grup. Sudah. Davin, Reza, Sherin. Reja, segera lift Reja. Halo. Oke. Sudah. Sherin, Sherin. Davin. Ada 3 orang lagi. Oke, mungkin nggak apa-apa, Prof. Tidak apa-apa, Bro. Pak Ya, Dr. Iwan. jadi ini untuk biar lebih pasti, karena saya tadi ketemu dengan pihak fakultas. Jadi terkait dengan perjalanan dari Jakarta ke Bandung ya. Oke. Mereka menanyakan gimana Prof mau seperti apa nanti dari Jakarta ke Bandungnya. Apakah menggunakan kereta atau seperti apa? Nah, ini yang Prof Hairi mungkin bisa memberikan masukan seperti apa nanti dari sana. Saya ikut saja. Kalau ada mobil, saya bisa ikut mobil. Ya. Kalau ada mobil, saya ikut mobil. Ya. Kalau Prof Hairi naik kereta mungkin nggak hafal ya itu jalur-jalurnya ya. Nggak akan hafal ya kalau ke Bandung. Saya ikut saja, tidak apa-apa bisa. Tadi fakultas menanyakan karena supirnya harus didampingi oleh ininya katanya. Tidak apa-apa, saya ikut saja. Oke, kalau misalnya ini nggak Prof Hairi, kira-kira akan kesulitan tidak kalau ke Bandung naik train atau naik istilahnya di situ mobil yang biasanya suka ada yang ke Bandung dari situ, bis misalnya atau apa. Nah, kalau misalnya kira-kira kesulitan, mungkin kita minta dijemput saja nanti oleh fakultas untuk dari bandara ke Bandungnya. Oke, saya ikut. Nanti ada siapa yang akan datang nanti ke bandara? Nanti belum ditentukan. Nanti mungkin kita meminta salah seorang dosen mungkin ikut ke sana. Oke. Mungkin juga mahasiswa supaya tahu mungkin itunya. Mendampingi gitu ya, mendampingi supir. Supirnya kan tidak tahu, Pak. Saya ikut. Nanti bisa WA sama saya, WhatsApp sama saya. Siapa dosennya, beri kontak dosennya. Iya. Jadi kontak dosen atau mahasiswa yang ikut supir itu. Iya. Bisa. Kita coba ya nanti perjalanan nanti dari bandara ke Bandung dengan menggunakan dapat jemput ya. Iya. Oleh mobil fakultas nanti. Oke. Kemudian berarti Prof langsung ke itu ya, ke penginapan ya, ke hotel ya. Bisa. Karena istirahat di situ. Baru besoknya nanti dijemput lagi ke UPI ya, mungkin gitu ya skenario-nya. Oke. Nanti saya akan pastikan ke fakultas untuk dijemput pada hari Minggu ya. Mungkin perlu nanti kita kontak-kontak terkait dengan sampai di bandaranya ya. Oke. So nanti bisa kirim saja yang siapa yang datang ke bandara, yang ikut supir, nanti bisa WA sama dia. Mungkin sampai bandara saya juga punya WhatsApp nanti. Saya bisa tukar apa itu? Kartu. Kartu yang bisa pastikan ada komunikasi gitu ya. Ada komunikasi. Saya ada kartu Kartu XL tempo hari. Saya bisa tambah saja. Oke. Jadi kalau ke sana, kalau di Indonesia kan sudah biasa ya, langsung pakai operator lokal di sini ya. Tempo hari, ketika saya pergi diskusi riset di UNP, undangan daripada UMS Solo workshop tentang postgraduate, saya bisa beli kartu August tempo hari, beli kartu yang XL. So kemudian terus langsung guna ketika ada jemputan di UNP tentang riset. So saya bisa terus guna. Ada lagi simpan, so bisa hanya tambah uangnya.
Wah, pulsa saja ya. Pulsa ya, tambah pulsa. So nanti harapnya bisa guna. Harapnya bisa guna yang XL. Kalau tidak bisa guna, saya akan beli di bandara. Iya. Beli di Ya, nanti bandara. akan saya sampaikan ke fakultas untuk teknis keberangkatannya ya. Ya, oke. Oke, itu berarti sudah clear. Kemudian tadi sudah temanya ya, udah ini. Ya. Jadi nanti saya sedang susun ininya, rundown acaranya. Jadi hari pertama, Prof, Ya. itu kuliah umum dulu mungkin ya, sambil pembukaan ya, nanti kuliah umum. Kemudian setelah kuliah umum nanti sekitar jam 13, jam 1 WIB. Nah, baru ujang profesornya. Jadi Prof nanti masuk kelas gitu ya. Oke. Nah, kelasnya di tempat yang sama sebenarnya karena jumlah di kelas biasa kan nggak menampung 2-4 kelas ini kan Iya. Besar. di auditorium gitu ya. Oke. Jadi nanti ada 2 sesi nanti hari Senin kuliah umum dulu, kemudian kuliah medclimnya. Oke. Nah, hari kedua berarti lebih leluasa karena Prof hanya kuliah umum saja, hanya kuliah medclim saja Oke. yang sama. Nah, itu nanti kita rencanakan apakah Prof berkegiatan apa, mau jalan-jalan atau apa, atau jalan-jalan nanti fokus di hari tanggal berapa? 27 ya? 27. 27. Oke, nanti di list aja mau kemana saja nanti di Bandung. Oke. Sudah ada listnya. Tidak ada list. List tujuannya sudah ada. Itu kemudian Oke, pikirkan. Nanti disesuaikan lah dengan itu ya. Disesuaikan. Atau mungkin diberi ide oleh kita kemana. Ya. Bisa beli idenya di mana. Sudah lama tidak ke Bandung, sudah tidak. Yang pernah dikunjungi kemana? Yang hanya yang dahulu pergi Pasar Baru ya. Oh, Pasar Baru saja. Karena masanya sedikit, hanya pergi Pasar Baru untuk beli oleh-oleh, kemudian kan conference tidak datang lama. So, yang tidak lanjut lama, tidak. Mungkin nanti bisa lihat bagaimana. Jadi bisa lebih leluasa waktunya kan tanggal 7 hari libur ya. Iya. Di libur nanti difasilitasi untuk itu. Iya. Baik, mungkin itu aja. Sementara nanti akan kabari kalau ada perubahan ya teknis terkait dengan nanti keberangkatan dari Jakarta ke Bandung. Iya. Baru saya paham tadi. Maksudnya kelompok yang mahasiswa itu ada pendidikan geografi dan yang SIG itu ada dua kelompok besar kan? 3 kelompok. Ya. Jadi ini ada dua jadinya jadi yang karena kita medclim di 2 prodi ini, Prof. 2 prodi ya. Yang di geografi dan sains. Jadi biar sekalian jelas saja gabung gitu ya. Biar sama-sama materinya sama gitu. Dapat tidak apa-apa. Saya memahami tentang maksudnya mata kuliahnya ada dua jurusan, dua prodi ya. 2 prodi, tidak apa-apa. Oke. Baik, itu barangkali barangkali jumpa nanti di Bandung. Tadi saya rada rapat dulu di fakultas jam. Iya, tidak apa-apa. Saya mau maaf karena baru pulang daripada negeri Melaka. Karena kami punya mahasiswa ada praktis di sana. Saya punya 9 orang di bawah saya yang melihat mereka praktis 1 minggu, kemudian ada urusan lagi, kemudian urusan di kantor, tadi siang masuk kantor karena ada meeting, kemudian semalam juga ada urusan meeting itu, itu yang lanjut ke sore itu. Iya. Sedikit perbedaan yang waktu sembahyang itu. Iya. Ini karena beda 1 jam kan dengan di Malaysia ya? Ya, 1 jam. 1 jam lebih awal. Tapi kalau datang Bandung beruntung kurang 1 jam. Ya. Kurang 1 jam. Kita bonus 1 jam ya. Kurang 1 jam. Oke. Jadi nanti hari kedua mungkin saja bisa kita ngobrol dengan fakultas terkait dengan kelembagaan, mungkin juga bisa dibicarakan ya. Mungkin bisa kita diskusikan apa riset yang bisa Bapak mohon tahun depan bisa dapat usul-usul riset yang Bapak bisa usul, yang membantu Bapak bisa terus, dan saya bisa memberikan usul-usul yang mungkin ada di Malaysia, mungkin baik bisa diusul di Indonesia yang bisa dapat riset apa dan sebagainya.
yang Iya. bisa dilanjutkan. Mungkin riset itu Bapak bisa jadi ketua dan mengembangkannya. Iya, jadi memang mungkin arahnya ke kolaborasi riset, kolaborasi penulisan jurnal dan seterusnya ya. Iya, ya. Termasuk juga tadi di bagian dosen yang mengelola jurnal di kami, kalau dimungkinkan katanya nanti ada kerjasama dalam bidang jurnal gitu ya. Iya, gitu. Kami So, masih mungkin jurnalnya masih kalau di kami kan pakai Sinta sistemnya ya. Sinta. Sinta 3 baru nyampe Sinta 3 belum masuk ke Sinta 2. Mungkin kalau kerjasama internasional mungkin lebih ini lagi. Ya, yang terkini saya bantu di Solo, mereka dapat Scopus tahun ini. Baru dapat tidak sampai 1 bulan baru dapat Scopus daripada Sinta berubah, beberapa Sinta kemudian dapat Scopus. Forum Geography itu dapat Scopus. Saya juga jadi international editor buat dia dan review. So alhamdulillah dia sudah dapat. Nanti saya bisa bantu jurnal yang di tempat UPI. Mungkin ke arah itu juga dapat Scopus. Ya. Jadi nanti kita ngobrol aja di hari kedua itu karena kelas satu sesi saja kan di hari kedua itu. Iya. Jadi kita bisa ngobrol dengan bidang jurnal gitu ya. Bidang jurnal ya. Kemungkinan riset penelitian dan riset tentu. So, mungkin juga ada mahasiswa yang datang tempat saya nanti kemudian. Ya, mungkin ada pertukaran mahasiswa ya. Iya. Kita bicarakan aja nanti di hari kedua karena waktunya udah luasa. Iya. Oke. Iya. Gitu aja barangkali. Terima kasih. Oke, terima kasih. Ketemu lagi insya Allah ya hari Minggu, hari Senin ya. Oke. Yuk, Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Yuk, jumpa lagi. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.